Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, sama-sama kita baca sebagai pujian kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala sampai hari ini kita masih diberi Allah umur, masih diberi Allah Ta'ala sehat, masih diberi Allah taufik hidayah. Tahun 2017 Alhamdulillah banyak kawan-kawan kita nang kada sampak bertamuan Allah 2017. Ini nikmat Allah Ta'ala lawan kita, mudah-mudahan kita diberikan kesehatan terus, diberikan taufik hidayah, diberikan rezeki nang banyak zahiran wa batinan. Sudah kita tadi membaca suratul Waqiah. Insyaallah kayaknya seterusnya dibaca kadang mahadang hari Minggu aja. Jadi kalau bahari bisa kumpul, zaman ulun masa bisa kumpul itu saban subuh. Untung sambahyang subuh itu di antara wiritan-wiritan di musalla Ar-Raudhah itu adalah membaca suratul Waqiah. Selain daripada wiritan-wiritan yang lain seperti Al-Wirdul Latif, nah itu dibaca juga saban tuntung bersubuh. Anta masuk tadi suratul Waqiah. Jadi insyaallah kita nang akan datang masing-masing aja sudah membacanya. Jadi hari ini terakhir kita membaca bersama-sama. Insyaallah pada hari Minggu nang akan datang kita akan ulang membaca Tawassulat Syekh Saman. Nah, jadi pun apa ngarannya ini tadi Aqidatul Awam, cukup aja sudah insyaallah mulai minggu kaina kita membaca Tawassulat Syekh Saman. Insyaallah ada jakal beisian lah karena dicari pulang dibawa. Panitia pun mudah-mudahan kawa menyiapkan nang mana kada ada beisian karena bisa meminta. Paling-paling mengganti ongkos cetak lah karena entah lawan panitia di sekretariat kita. Lalu karena sambungannya kada membaca suratul Waqiah lagi di kasidah kayak biasa aja sabuting atau 2 buting kasidah lah mahadang pengajian. Malam Jumat tetap aja burdah, cuma kena disambung lawan kasidah-kasidah juga mahadang pengajian. Nah, jadi masalah membaca suratul Waqiahnya kita cukupakan aja sudah masing-masing sampai seterusnya masing-masing aja. Baca suratul Waqiah lah nang amalan pintu rajaki. Nah, pertama baca suratul Waqiah, kemudian sambahyang 5 waktu, ditambah sambahyang sunat nang lain. Jadi secara umum sambahyang itu pintu rajaki ujar. Nah, cuma paling-paling nang kita jaga supaya sarumahan, jangan sampai di rumah balima ba-4 sambahyang saikong prae, jangan ada. Kalimanya makalahan, maksudnya ya nang mukallaf lah, atau mulai nang umur 7 tahun sudah dilatih, 10 tahun sudah dipaksa dikarasi sambahyang gitu. Ini jangan ada nang umur 15, 20 salawi masih kada sambahyang aja lagi. Nah itu kayak apa diusahakan lah supaya hapunan berataan. Nah di dalam Al-Qur'an ujar Allah wa'mur ahlaka bis-shalah. Suruhlah keluarga kamu dengan sambahyang. Artinya sarumahan makalahan kada nang kita aja. Jadi ada tugas kita untuk maatur bilanya sarumahan sambahyang. Napa lanjutannya wa'mur ahlaka bis-shalati wastabir 'alaiha, bersabarlah atas sambahyang tadi. La nas'aluka rizqa nahnu narzuquka. Lalu karena diberi Allah rezeki gampang jadinya. Jadi amalannya membaca suratul Waqiah tadi dihilangkan Allah kefakiran. Sambahyang 5 waktu apalagi ditambah sambahyang sunat itu insyaallah dimudahkan Allah rezeki. Kemudian diantaranya lagi memperbanyak membaca salawat, itu pun pintu rezeki juga, apalagi kawa sampai 500 kali sehari. Kadosa 1.500 aja sehari, itu pintu rezeki juga dihilangkan Allah kefakiran. Kemudian membaca istighfar. Nah istighfar itu kada berhitung kasarah aja, semakin banyak semakin baik, itu pun pintu rezeki juga.
Barang siapa man lazamal istighfar, ujar Nabi, napa? Man lazamal istighfar razaqahullahu min haitsu la yahtasib. Allah akan memberi rezeki dari jalan yang kada disangka-sangka. Nah, itu amalan-amalan. Kemudian tujuannya pulang kada lain tadi dimudahkan Allah rezeki, kita niatakan gasan agama. Nah, gasan membantu agama kita. Kalau gasan pribadinya supaya gasan tabungan akhirat kita, bukan untuk bersenang-senang dunia. Nah, itu makalah niatnya karena rugi kalau kita bersenang-senang dunia. Ikutan kita Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu mulai di Makkah ditawari sudah al-batha, ngarannya gunung-gunung di Makkah itu jadi emas, ditolak oleh Nabi kita. Itu malah jari lawan kita bahwa bukan kesenangan dunia yang dicari. Ketika Nabi kita di Madinah pulang ditawari gunung Uhud jadi emas, itu ditolak pulang oleh Rasulullah. Dan itu gambaran tadi bahwa Nabi kada menghendaki dunia. Bahkan yang sedang kita pelajari saat ini peperangan. Walaupun Nabi mendapatkan harta rampasan yang sangat banyak, tetapi Nabi kada pernah bersenang-senang, bermewah-mewah. Itu bagian Nabi, seapa aja mesti habis dibagi oleh Rasulullah. Apa aja bagian sidin dibagi pulang, dibariakan sampai habis. Dan bahkan Nabi memilih tadi yang pertama, bilanya orang hakun masuk Islam, selamatlah bila hakun mengucap la ilaha illallah, maka selamatlah harta mereka, darah mereka, keluarga mereka. Jadi bukan mengambil hartanya. Kalau ada orang yang salah paham tuh kenapa makan Nabi katuju berperang, nya kada ada usaha jadi pencarian duit kedaka itu Nabi hendak sugih sudah lawas benar. Dan bahkan di akhir umur Nabi kita beberapa hari sebelum wafat itu Nabi kita ditawari antara khazainud dunya wal khulda fiha summal jannah wa bainar rafiqil a'la. Diberi pilihan ujar Nabi, aku seluruh kekayaan dunia dikuncinya di jurung ke tanganku. Nang kadang alang-alang, kadang gunung Uhud lagi, kadang gunung di Makkah lagi, saat duniaan emas, batu bara, sambati aja apa-apa nah ada nih minyak bumi di jurung katangan Nabi. Kemudian yang kedua wal khulda fiha, Nabi kekal di dunia kada bematian sampai hari kiamat. Amun hendak mati juga wayah apa aja asal hendak bapadah, bilanya kada hendak kada usah. Summal jannah, kemudian bilanya mati langsung masuk surga. Dan bahkan berikutnya kan di depan tanpa mengurangi kenikmatan di akhirat sedikit pun. Lalu pilihan yang kedua wa bainar rafiqil a'la, sudah tuntung tugas kembalilah kepada Allah, kekasih ujar Nabi bal akhtaru ar-rafiqal a'la, aku memilih kembali kepada Allah. Dan itu pelajaran gasan kita tadi, walau secara zahir kita mencari dunia ya Allah, tetapi kenapa ini sekadar gasan akhirat benar aja. Dan gasan akhirat itu nang ianya kalau kisah pribadi kita. Adapun secara zahir memang perjuangan di dalam agama itu memerlukan lawan harta. Nah, jadi kenapa maka pina cangkal kita mencari dunia negasan agama, kada gasan pribadi kada. Dan di dalam Al-Qur'an ujar Allah wajahidu fi sabilillah bi amwalikum. Pamulaan benar tuh itu dahulu wajahidu fi sabilillah bi amwalikum, hanyar nang kedua wa anfusikum. Kenapa maka didahulukan bi amwalikum? Karena amunnya kada ada harta, walau awaknya siap sudah sulit kita hendak berjuang di jalan agama. Contoh misalnya kita ini di antara perjuangan kita adalah mendidik. Pendidikan caranya kayak apa supaya anak-anak kita yang akan datang mendapatkan pendidikan Islami bujur-bujur. Tarbiyah nabawiyah ngarnya kayak apa garang pendidikan Nabi bahari dan supaya menghasilkan generasi yang hebat. Kada kawa kita kesulitan hendak mendidik, walau ilmunya ada, walau tenaganya ada, tetapi sakulahannya kada ada, majelis taklimnya kada ada, kada kawa. Jadi perlu kita dana nang gana. Nah, apalagi sekarang saraba larang, samin larang, besi larang, pasir larang, ya tak. Juta-juta itu ada artinya lagi wah ini. Makalahan pulang. Cuma insya Allah tadi pada dasarnya kan Allah Ta'ala juga pangnang memberi ya, kalau cuma kita penting berusaha. Ini yang sedang kita pelajari ini apa? Kisah perang Khaybar. Perang Khaybar itu sejak Nabi kita bulik dari Madinah, dari Makkah,
menuju Madinah, artinya sesudah perjanjian Hudaybiyah, itu sudah turun ayatnya dipadahkan oleh Allah bahwa cagar Khaybar itu akan dikuasai. Sudah dipadahkan ujar Allah, wa'adakumullahu maghanima katsiratan ta'khudunaha. Allah menjanjikan kepada kalian maghanima katsiratan, harta rampasan perang yang sangat banyak, ta'khudunaha, yang akan kalian ambil. Itu Nabi memaham mentafsirkan itu Khaybar. Artinya ujar Nabi, kita ini cagar, dijanjikan Allah kita cagar menguasai Khaybar. Khaybar itu pada kegampangan sebuah kota besar. Nang di situ ada saling banyakan benteng-benteng Yahudi. An dijanjikan tetapi napa kadang langsung dapat loh, itu perjuangannya panjang. Nah, jadi kayak itulah tadi, walaupun memang agama Islam dijanjikan Allah kita akan menang. Agama Islam itu akan menguasai seluruh dunia. Tetapi mencapai ke situ berat. Coba perhatian, sampai ini 1400 tahun lebih sudah belum kawa lagi, kita masih kalah. Nah, tetapi kita harus terus berjuang. Jadi kadang santai liatakannya, disantai liatakan ya kakak ini pang kita nah. Perjuangannya harus sungguh-sungguh kayak Nabi tadi. Kadang bersandar lawan janji Allah itu dari pihak Allah menjanjikan kemenangan, tetapi dari pihak kita disuruh kita berjuang sehabis-habis kemampuan kita. Nah, jadi tadi di dalam surah apa itu, surah Al-Fatah, dijanjikan wa'adakumullahu maghanima katsiratan ta'khudunaha fa'ajjala lakum hadhihi, dan nang ada ini Hudaybiyah ini didahulukan oleh Allah, disegerakan oleh Allah nang sebagai fathan mubina juga. Kita pelajari benteng yang pertama sudah pada minggu tadi kita pelajari, ngarannya benteng Naim, Hisnu Naim. Itu sekitar 15 hari dikepung hanyar kawa membuka satu benteng. Nah, nang berganti-ganti pemimpinnya nih, hari ini Sayyidina Abu Bakar disuruh Nabi gagal, besok Sayyidina Umar disuruh Nabi memimpin untuk menembus benteng gagal. Sampai di hari nang ke-15. Di hari nang ke-14 ujar Nabi, insya Allah besok kita kawa membuka. Cuma tuh benar sudah banyak korban, sudah beberapa orang korban daripada orang Islam. Akan dibuka di tangan seseorang nang dicintai oleh Allah dan Rasulnya, dan inya pun cinta kepada Allah dan Rasulnya. Malam itu sahabat-sahabat berataan tuh sibuk membicarakan itu aja. Siapa kira-kira? Masing-masing aja bertetangguhan, nah, bisa si anu kira-kira, bisa si anu. Bahkan banyak nang berharap mudahan aku. Ujar Sayyidina Umar Ibnul Khattab, seumuran aku nih sejak masuk Islam kada pernah berangan-angan menghendaki jabatan. Aku kada pernah kepingin dapat jabatan apa-apa, nangaran hubbul jah. Itu sudah dibersihkan oleh Allah daripada dada para sahabat. Kecuali pada malam itu. Aku malam itu ujar Sayyidina Umar terus terang aja, ya Allah mudahan ulun nang dijurungi Rasulullah isuk bendera. Kenapa maka kaita? Bukan hubul jahnya, tetapi nang dipandang yuhibbuhullahu wa rasuluh. Rajulun yuhibbullaha wa rasulah wa yuhibbuhullahu wa rasuluh. Seorang laki-laki nang dia cinta kepada Allah dan Rasulnya, dan Allah dan Rasulnya pun cinta kepada orang itu. Nah ini nang dikehendaki seseorang dicintai Allah dan Rasulnya. Nah, ternyata masih yang hari napa Nabi kita mencari mana Sayyidina Ali, ujar Nabi, mana Ali? Nah, nanyar orang paham, usah kalinya nang dimaksud Nabi tadi Sayyidina Ali. Sayyidina Ali waktu itu sakit mata. Nah, lalu dipusut oleh Nabi kedua matanya, lalu langsung sembuh. Nah, dan kada pernah lagi sakit mata sesudah itu termasuk daripada mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kada kawan dituturuti. Kalau kena ada nang sakit mata minta japayakan lawan siapakah? Lawan ulun misalnya, kada itu mukjizat Nabi. Lalu dengan berkat Sayyidina Ali tadilah dipimpin oleh Sayyidina Ali dapatlah dibuka Fathun Naim tadi, apa artinya Hisnu Naim. Bukahan berataan orang Yahudi nang ada di dalam bukahan. Bilanya bukahan tuh ke mana? Kepada benteng nang kedua ulang di belakangnya. Jadi dikuasai lah benteng nang pertama. Di situ banyak harta, banyak senjata dapat. Termasuk ada juga makanan.
Nah, lalu ditinggallah oleh Nabi sebahagian daripada tentara untuk menjaga benteng nang pertama nang sudah dikuasai. Lalu sisanya dibawalah pulang oleh Nabi untuk menuju benteng nang kedua. Disitulah pulang terpusat terkumpul bubuhan Yahudi mempertahankan benteng nang kedua. Ngarannya benteng Sa'ab ibnu Mu'adz. Sa'ab ibnu Mu'adz. Mungkin pendirinya itu telah jadi dengarannya itu tadi dengarannya ini bentengnya Sa'ab ibnu Mu'adz, itu kemungkinan itu pendirinya bahari nang tukang ulah pamulaan. Kemudian Nabi pun lah itu biasa sehari-sehari sekali-sekali itu mengganti-gantiakan pemimpin. Jadi nang pemimpin perang itu biasanya tandanya adalah orang nang memegang bendera. Itu pemimpin perang. Jadi Nabi tadi nang kayak untuk benteng nang pertama tadi aja hari ini disuruh Nabi Sayyidina Abu Bakar, besok Sayyidina Umar, besoknya Sayyidina Ali, itu kadang-kadang nang lain yang digantikan oleh Nabi. Nah, waktu dari perjalanan dari benteng Naim menuju benteng Sa'ab ibnu Mu'adz ini, Nabi menyerahkan kepada salah seorang Ansar. Ngarannya adalah Hubab ibnul Munzir. Hubab ibnul Munzir itu nang disuruh oleh Nabi memegang bendera sebagai pemimpin. Jadi nang lain wajib menuruti, menong mengumando ini, maatur ini diserahkan oleh Nabi. Nah, tapi kan nang dipilih oleh Nabi memang orang nang dianggap Nabi mampu. Itu diantara keistimewaan sahabat-sahabat Nabi lah, diantara keistimewaan di zaman Rasulullah. Jadi ini memang dilebihkan Allah zaman Rasulullah itu sahabat-sahabat Nabi itu. Orang-orang nang beisian kemampuan di dalam segala bidang itu saling banyakkan sakahandak memilih. Kan itu pulang nyamannya di zaman Nabi tah. Budir asal tunjuk aja tah, ingat mesti karena nang ahli di bidang apa aja termasuk di dalam memimpin peperangan. Itu kada kau dihitung lagi berapa ikung nang sanggup memimpin peperangan tah, nang ahli bujur-bujur. Karena di bidang apa aja tuh saling banyak kan, itu keistimewaan sahabat-sahabat Nabi itu. Padahal zaman itu kan zaman jahiliyah asalnya tah. Orang-orang Arab itu ummi, orang-orang yang kadada berpendidikan. Tetapi kehebatannya Rasulullah membimbing mereka dalam tempo sekian tahun itu menjadi orang-orang hebat. Jadi kalau kisah di dalam bidang apa tadi, misal di dalam bidang peperangan, dasar nang paling hebat di zaman itu tuh tentara-tentara Rasulullah pilihan. Baik perang tanding satu persatu, baik perang nang secara pasukan-pasukan, itu dasar paling hebat. Dan itu luar biasa hasil daripada pendidikan Rasulullah. Dan memang disiapakan tadi sahabat Nabi adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah untuk menjadi sahabat Rasulullah. Nah, lalu dikepunglah benteng nang kedua, ngarannya tadi benteng Sa'ab ibnu Mu'adz. Cuma sama aja, sulit juga kadang gampang bah. Itu berhari-hari juga pulang mengepung itu tak. Dan bahkan nang diharapkan oleh orang Islam yaitu supaya tabuka pintu gerbangnya dah, supaya kawa bakalahe dan kawa dimasuki pintu gerbangnya itu kada pernah terjadi. Jadi dijaga benar, inya kada ada lagi menyerang nang banyak. Jadi paling-paling di dalam sehari-sehari itu ada perang tanding aja, saikong nang asam muyak benar di atau merasa hebat itulah nang keluar menantang. Ayo siapa hendak perang tanding? Nah, salah satunya itu pada hari pertama itu nang keluar ngarannya Yajsha. Yajsha itu salah seorang jagoan daripada Yahudi juga. Itulah nang man yubaris, itu kata-katanya kayak itu biasa. Man yubaris artinya siapa nang wani perang satu persatu, perang tanding. Maka langsunglah dihadapi oleh Hubab ibnu al-Munzir tadi, panglima perangnya langsung nih nang menghadapi. Lalu terjadi perkelahian antara dua orang ini dan hasilnya terbunuhlah Yajsha tadi di tangan Hubab ibnu al-Munzir. Karena ada pulang nang keluar, datang pulang daripada sahabat. Walhasil setiap kali pertempuran rata-rata lah kebanyakannya itu mesti dimenangkan oleh orang Islam. Kan sampai akhirnya kadang keluarnya lagi jadi ranai benar. Orang Islam mahadang di luar pulang kata kawan apa-apa, bilanya berparak di panahnya mulai di atas benteng. Itulah satu kesulitan yang luar biasa. Dan ini terjadi berhari-hari, kada gampang kada. Sampai di antaranya umat Islam itu kehabisan makanan.
kelaparan. Sampai ada satu suku Bani Aslam ngarannya itu datang kepada Rasulullah, "Wahai Rasulullah, ini nah anak buah ulun ujar kepala sukunya nah, kelaparan berataan gaya apa ini nah, kami kehabisan makanan." Ujar Nabi, "Kami kehabisan makanan juga." Coba bedanya apa? Nabi tahan ma'arid, sahabat-sahabat muhajirin, tokoh-tokoh utama Ansar tahan, padahal pada tahan lapar. Aku jadi Nabi kan ada makanan juga, kami kelaparan juga. Lalu kayak apa? Nabi kami ini nah anak buah lapar benar sudah, ada makanan sama sekali. Lalu Nabi berdoa, didoakan oleh Nabi, "Ya Allah," ujar Nabi, "bukakanlah segera benteng nang di dalamnya penuh dengan makanan." Nah kayak itu. Dan memang ternyata sebenarnya benteng nang di hadapan Nabi, benteng Sa'ab ibnu Mu'adz ini adalah di situ paling banyak terkumpul makanan sabujurannya, atau cuma di dalam, seorang di luar lagi. Nah di tengah-tengah peristiwa itu sambil menghadang-hadang tadi diantaranya ada peristiwa sahabat-sahabat itu melihat ada di situ beberapa ekong keledai. Nah jadi di sekitar benteng tadi ada keledai ahli ngarannya itulah. Kenapa keledai itu himar? Kalau bahasa Arabnya itu himar. Lalu dikapung, ditangkap, lalu dapat beberapa ekong. Lalu disumbali. Imbas sudah disumbalih, dimasake, dijerang. Nah, lalu Nabi kita berjalan mengontrol tak pasukan neneh, melihat panci-panci. Betanggaran neneh. Apa ini ujar Nabi? Ujar sahabat, "Ini kami dapat dapat himar, dapat keledai." Ujar Nabi, "Ketahuilah wahai sahabat-sahabatku, himar itu kada boleh dimakan, haram." Maka parut lapar benar sudah. Cuma kayak itulah itu salah satunya dipadahkan diberitahu oleh Nabi. Jadi pada hari itulah diumumkan bahwa himar, keledai itu kada boleh dimakan, termasuk binatang nang haram dagingnya dimakan. Lalu ditumpah barataan, padahal para masak sudah ditumpah, bahkan disuruh Nabi basuh pancinya. Itu pulang mengisyaratkan bahwa nangaran najis itu wajib dibasuh. Jadi kada halal berarti najis, bilanya najis berarti kada boleh dipakai pancinya kecuali dibasuh. Jadi selain ditumpah dibasuhlah panci. Cuma Nabi mau memakan, ujar Nabi nang boleh amunnya hendak juga kuda. Jadi bahkan lalu ada nang menyembelih kuda. Lalu dimakanlah kuda tadi, padahal kuda tadi tunggangan gesan saurang berperang nena. Nah diantaranya juga Nabi ada melihat itu pada sore hari itu ada kambing berjurut-jurut, kambing orang-orang Khaybar tadi, orang-orang Yahudi bulikan menuju pintu gerbangnya. Jadinya kambing ini hafal bilanya kandangnya sudah, jadi menuju pintu gerbang. Jadi bilanya sudah parak, orang nang bejingok di dalam itu melihat kambing datangan itu dibukanya. Lalu masukkanlah kambing tadi ke dalam karena kurungannya tak masuk di dalam benteng. Lalu ujar Nabi, "Siapa aja Nabi nang kawa menangkapakan kambing itu nah?" Kalau pina kapingin gesan makanan. Nah, ini halal, harta orang kafir harbi halal. Jadi lebih baik daripada memakan keledai tadi, lebih baik makan kambing. Cuma kambingnya dibarak benar lawan benteng orang itu tadi. Bahkan kambing nang jurutan pertama sudah mulai masuk. Masukan sudah berparu-paru sudah masuk nih, cuma kambingnya banyak. Jadi ada seseorang yang sudah ahli, ngarannya Abul Yusar. Ujar Abul Yusar, "Ulun wahai Rasulullah, ayo jadi Nabi silahkan. Mudah-mudahan nikam selamat, mudah-mudahan nikam kawa mahibur kakawanan." Bukahlah Abul Yusar ini loncat-loncat. Luar biasa itu nang sahabat tuh bingung melihat. Kenapa? Karena banyak ini parak benar habis sudah masukan, tak tinggal sedikit aja dapatnya menangkap 2 ekong. Langsung dikapitnya kayak itu, dibawanya buka. Ujar Abul Yusar sendiri tuh, "Aku merasa ringan bener, kada ada merasa membawa apa-apa." Padahal ini takutan nih kalau dipanah orang buka saling lajuan membawa kambing itu kada memendakan. Bayangkan aja kayak nabi entah. Coba-coba kambing 2 ekong dikapit kayak itu nah. Kawa kadaka kayak itu nah. Sambil buka. Ini berjalan aja kita kadakawa 2 ekongan itu diberi Allah keajaiban juga sudah dah. Hanya orang patuh ke kambing. Jadi kadang-kadang lah mungkin nang kayak itu latihan tuh mulai lagi halus kambing tuh. Kayaknya makin bagana isok kawa pulang diangkat, isok kawa pulang kayak itu gagawayan kan hendak latihan. Jadi kada karasaan babaratnya itu 2 ekong anak kambing tuh angkat kawa, bawa berjalan-jalan lalu keliling-keliling kayaknya isok bawa pulang sampai genal tetap kawa. Cuma mulai lagi halus.
Coba ya, nggak ada percaya. Walhasil tadi sampai ke hadapan Nabi, lalu dijurunglah keduanya, wahai Rasulullah, nah ini kambingnya, saya kong laki, saya kong bini, ini pengantin kambing ngarannya. Nah, maka disembelihlah kambing itu lalu dimakannya. Itu diantara kisah-kisah menunggu-nunggu tadana, menunggu-nunggu apa ngarannya, mencari jalan kayak apa caranya menembus benteng nang ini tadana. Nah di dalam kesempatan itu pulang tulah hari-hari nang menunggu-nunggu menyerbu benteng ini. Nah sementara ini kada buka aja lagi tadi lawangnya ditutup kurang aja. Di situ ada turun beberapa hukum daripada Allah Taala. Jadi yang pertama tadi itu diharamkan oleh Allah himar, keledai. Dan bahkan pada waktu itulah juga diharamkan oleh Allah, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an akli kulli dzinabin minas siba. Dilarang, Rasulullah melarang memakan setiap binatang nang baisian taring, nang tajam taringnya. Dan jadi betaring, taringnya itu tajam. Kagasan digunakannya untuk merobek mangsanya. Bilanya binatang nang itu berarti haram dimakan. Dan jadi kalau kita melihat ini kucing, tikus, itu nang betaring nang tajam. Kemudian musang, apalagi harimau singa. Nah jenis-jenis yang kayak itu kada boleh dimakan itu sejak di perang Khaybar. Dan terutama tadi di dekat benteng Sa'ab ibnu Mu'az pada saat itulah diharamkan. Wa kulli dzi mikhlabin minat tayr. Diharamkan juga, dilarang juga oleh Rasulullah pada waktu itu setiap yang bercakar daripada burung. Jadi burung nang menangkap mangsanya dengan cakarnya. Nah, jadi ini perlu juga diketahui karena burung itu ada nang mematok benar aja kada bisa memingkuti. Jadi nang bisa memingkuti itu berarti haram dimakan. Nah itu diantaranya seperti burung halang misalnya, tanah itu kada boleh. Adapun nang kada bisa hanya memegang lawan cakarnya tetapi dipatoknya benar aja, nah itu boleh dimakan seperti burung merpati misalnya, itu boleh dimakan. Nah itu diantara kejadian-kejadian pada waktu itu, diantaranya juga itu diharamkan nikah mut'ah. Jadi di nikah mut'ah itu diharamkan di sini pada waktu itu. Mut'ah itu adalah nikah bawaktu. Nikah bawaktu juga artinya misal kita lawan bibinian lalakian berjanji kawin sebulan aja atau seminggu, maharnya sekian. Asalnya boleh, itu pernah diizinkan oleh Rasulullah. Tetapi itu dihapus hukumnya itu di waktu perang Khaybar. Jadi asalnya boleh. Kan berapa hakun menjujur sejuta, amunnya sejuta seminggu aja. Amunnya 2 juta setengah bulan kayak itu misalnya. Kan itu boleh bahari sampat boleh kayak itu. Kan cuma yang itu dilarang kada boleh. Bila sekali nikah itu seumuran kada boleh. Waktu minimal kada boleh, walaupun karena syarat boleh aja, cuma kada boleh lagi di dalam akad, di dalam perjanjian. Nah itu di situ itu ngarannya mut'ah. Walaupun nang menarusakan mut'ah itu Syiah itu sampai weh ini masih aja lagi mut'ah itu. Tapi menurut kita kada boleh lagi karena jelas itu sudah dilarang oleh Rasulullah. Jadi kada boleh. Jangan hakun pian kalau ada yang membawa mut'ah lah, jangan hakun. Kada boleh. Hukumnya zina jadinya tak. Nikah kontrak yang rendah itu. Kalau tuan guru aja Syiah tuh banyak benar orang nang bahkan anaknya dianuakan asal pian sama lamang aja. Ya kayak itu aja bah. Jakano rame benar jakanya boleh itu. Bahkan di Syiah itu ada nang di bawah umur lagi aja kayak itu tadi. Umur 11 tahun, 10 tahun. Jurung oleh abahnya lawan pembesar-pembesar yang jaga kita ulama-ulamanya. Nangis kekanak-kanak. Kita teruskan lagi lah. Kesulitan tadi tuh untuk menembus. Dan akhirnya gagawayan beparak aja beberapa orang nih, gagawayan beparak.
cari-cari kayak apa di mana ada celah untuk menembus benteng tadi. Pada waktu itu sekalinya tetap diintipakan oleh orang Yahudi. Lalu di panahnya saling banyakan, lawan panah, lawan tombak, lawan batu. Sibuklah orang Islam melindungi diri mereka daripada panah, lawan batu, lawan tombak ini tadi. Nah, sekalinya pada saat itulah terbuka tiba-tiba tanpa disangka oleh orang Islam, terbukalah pintu gerbang. Dan imbahnya terbuka itu langsung sekalinya saling banyakan keluar menyerbu kepada pasukan Islam yang sedang sibuk tadi melindungi diri mereka daripada serangan panah. Jadi seorang sudah aur melindungi diri dari panah, datang pasukan saling banyakan. Pada saat itulah nang orang Islam sebenarnya kada siap. Maka bukahanlah orang Islam. Nah, di situ nang sampai tinggal beberapa orang aja lagi nang bertahan mengawani Rasulullah. Nah, jadi kadang-kadang ini peringatan juga lawan orang Islam harus selalu siap makalahan. Jadi kadang-kadang bisa terjadi serangan mendadak di luar perkiraan. Bila nya kada siap mental tadi ya nang takajud, bila sudah takajud panik ngaranna, bila sudah panik ya nang bukahan sampai kada ingat lagi lawan Rasulullah. Anta tinggal beberapa orang aja lagi sampai orang-orang pasukan Yahudi nang saling banyakan ini sampai kepada Rasulullah. Bahkan beberapa orang sudah nang melindungi Rasulullah nang sedikit ini nih akhirnya gugur satu persatu. Matian parak benar lagi sampai kepada Rasulullah. Saling banyakan orang Yahudi. Di saat itulah Rasulullah berteriak. Teriakan Rasulullah inilah nang luar biasa terdengar oleh orang-orang nang buka sudah jauh-jauh tadi. Ujar Nabi kita, wahai orang-orang nang umpat bai'ah ridwan, wahai ahlu ashabus syajarah, wahai orang-orang nang pernah mengambil bai'at lawan aku di bawah pohon. Nah kayak itu, ya ahla bai'atir ridwan, ya ashabus syajarah. Kayak itu aja dikiau oleh Nabi, dan suara Nabi itu didengarakan oleh Allah kepada seluruh sahabat-sahabat nang lari langsung sadar, astagfirullahaladzim, kenapa maka aku buka? Ini waktu panik tadi kayak itu tuh kata kawan mengontrol lagi hanya keingatan, bukankah aku sudah berjanji lawan Rasulullah di bawah pohon di waktu bai'at ridwan ngarannya di Hudaybiyah bahwa kami kada boleh lari, wajib membela agama, wajib membela Rasulullah sampai titik darah penghabisan. Kenapa maka aku kada ingat lagi? Astagfirullahalazim, berataan bebulik. Nah, babuliknya ini pas bersamaan dengan orang-orang Yahudi tadi parak benar sudah menyerang Rasulullah. Nah, tetapi kayak itulah tadi dengan datangnya saling banyakan ini pulang takajud pulang. Siapa nang takajud? Orang Yahudi nang mengira sudah cagar manang tadi sekalinya datang berdarah ini, lalu mundurlah mereka. Dan orang Islam nang sudah sadar ini tadi kayak itulah ada kisah takutan lagi, mundur orang Yahudi dikejar terus sampai akhirnya kawa memasuki orang-orang Yahudi masuk ke dalam benteng, kemudian hendak menutup pintu gerbangnya, tapi kata kawa lagi atas desakan nang kuat daripada orang Islam. Nah, lalu masukkanlah dipaksa oleh orang Islam ke dalam benteng nang kedua ini. Nah, jadi itu ngarannya memang bencana tetapi berbuah nikmat kehabisannya. Nah, sangsara membawa nikmat judulnya. Artinya kalah pemulaan, tetapi dari kekalahan itu berbalik menjadi kemenangan orang Islam. Nah, lalu melihat ini kata kawa dibendung lagi. Nah, itu pulang sifat Yahudi, bukahan pulang Yahudi takutan. Bilanya Yahudi itu penakutan sifatnya tah. Bilanya sudah pindah kalah kayak itu panik juga, itu sifat orang Yahudi juga, dan kada ada penenangnya. Nah, ada umat Islam sih kadang-kadang lengah bisa juga panik juga, cuma diingatkan oleh Rasulullah lakas saja sadar. Ada orang Yahudi dasar buka salah jur, ditinggalakan berataan bukahan. Nah, kecuali ada nang kata kawa buka maka tertahan di situ tertangkap. Walhasil ringkasnya dikuasailah oleh orang Islam benteng nang kedua ngarannya benteng Sa'ab ibnu Mu'az. Disinilah tadi sekalinya banyak benar makanan. Nah, orang-orang nang kalaparan, nah ampiham suka benar belaluan. Ya nang saka hendaklah makanan. Jadi di sini selesai satu permasalahan dahulu makanan. Dan kemudian nang diantara nang ajaib, lah diantara keajaiban nang ditemukan oleh Nabi di dalam benteng nang kedua ini ada 2 buting alat perang nang merupakan alat itu asing bagi orang Islam.
Nang pertama alat pelontar, nang disebut dengan manjanik. Jadi alat manjanik itu sebenarnya asal usul daripada mungkin Maryam karena itulah senjata pelontar nang sesudahnya kan pakai masyo, pakai alat anu bahari itu kayak kakatikan bener aja modelnya kayak itu nah. Itu alat gesan batu dimasukkan di situ lalu ditarik lalu dilepas itu untuk kayak bom lah. Manjanik sabuting, kemudian ada dabbabah ngarannya. Jadi ada manjanik dabbabah itu kayak gerubak juga, berudak juga, tetapi itu tangga gesan menaiki benteng. Itu salah satu tawanan nang ditawan oleh Nabi, itu dipaksa oleh Nabi manapun alat apa ini gesan siapa ini baulah. Jadi ujar orang Yahudi tadi Mamadan ini sebenarnya dipersiapkan oleh Yahudi gesan menyerang kota Madinah. Jadi kayak itu mendai Allah Ta'ala sudah memerintahkan untuk diserang dulu karena sebenarnya Yahudi di Khaybar itu memang mempersiapkan alat-alat gasan menyerang Madinah. Jadi disinilah tadi pas saja diserang berdahulu. Jakanya sudah inya menyerang, apalagi tantaranya saling banyakan inya sampai bersatu. Tantaranya 10.000 menyerang dengan peralatan yang luar biasa itu sulit bagi orang Islam untuk membela. Tetapi kayak inilah tadi pertolongan Allah walaupun tentara Islam cuma 1.400. Tetapi orang Yahudinya terpecah-pecah sebenarnya 10.000. Cumanya terpisah-pisah di dalam benteng-benteng nang ada itu. Maka kesulitanlah mereka melawan. Ditambah lagi ditimbulkan Allah di dalam hati mereka itu rasa takut. Jadi ada manjanik ngarannya tadi alat pelontar, ada dabbabah itu alat nang sebenarnya tangga gasan menaiki benteng-benteng nang tinggi. Kemudian diantaranya juga itu Nabi menemukan di dalam benteng Sa'ab itu banyak drum nang genal-genal berisi khamar. Jadi itu memang orang Yahudi itu salah satu kebiasaannya hobinya minum minuman keras. Jadi itu sekalinya gudangnya ada di benteng Sa'ab itu tadi. Lalu diperintahkanlah oleh Nabi supaya dihancur, dirusak itu drum tadi, ditumpah seluruh minuman kerasnya. Maka beberapa orang sahabat yang ditugaskan oleh Nabi maka menghancur itu. Cuma di sini ada satu kisah. Ada seorang sahabat nang walaupun sudah ampih minum minuman keras, tetapi ketika terdapat minuman keras nang itu tadi tiba-tiba aja kada kawa menahan, kada kawa ma'arif karena bahari bakas peminum. Imbahnya ini paling ngau lawan kakawanan nang asik manusia kalinya kada tahan lalu meminum. Di sini ini satu kejadian peristiwa nang tercatat kayak itu Abdullah ngarannya atau bahkan disebut al-khamar, orang nang banyak sering minum khamar. Itu salah satu daripada sahabat Nabi nang lain berataan tahan kada ada lagi nang meminumnya sesudah diharamkan kecuali saikung ini tadi nang kada tahan. Cuma ya diulah ini bukan untuk merendahkan sahabat Nabi nang ini, tetapi gesan pelajaran gesan kita. Jadi bila ada kisah-kisah nang kakaita kesalahan sahabat Nabi itu bukan merendahkan derajat sahabat nang sebenarnya seluruh sahabat itu wali-wali Allah lebih tinggi daripada wali-wali Allah, tetapi kenapa? Itu ditunjukkan Allah sisi kemanusiaan mereka. Artinya seakan-akan dalam satu waktu mereka itu seperti manusia-manusia biasa nang penuh kekurangan, nang biasa dengan kesalahan, karena mereka itu dijadikan sebagai contoh tuladan gasan kita, artinya supaya jadi pelajaran gasan kita. Amun mereka diulah sebagai manusia-manusia sempurna nang sebenarnya mereka memang kayak itu akan terlalu sulit bagi kita untuk meniru. Jadi kadang-kadang diturunkan derajatnya oleh Allah supaya nyaman kita menjadi pelajaran gasan kita. Jadi contohnya ini tadi ada seorang sahabat nang ternyata kada tahan lalu minum minuman keras tadi, lalu mabuk, lalu ketahuan, lalu ditangkap orang, lalu dibawa ke hadapan Rasulullah. Lalu dihukum oleh Rasulullah. Ada yang menyebutkan dihukum cambuk, ada yang waktu itu memadan karena kada ada cambuk dipukul lawan sandal. Jadi oleh Nabi dan sahabat-sahabat. Cuma di sini diantaranya itu diantaranya ada yang menyebutkan Sayyidina Umar Ibn Khattab itu selain memukul atau mencambuk tadi Sayyidina Umar itu melaknat. Ini tambahan pulang nih emosi Sayyidina Umar. La'anallahu alaika, dilaknat Allah lah ikam, sudah tahu aja diharamkan Allah, kenapa maka masih meminum? Berataan orang kada ada hendaknya lagi minum. Pada waktu itulah nang Sayyidina Umar Ibn Khattab itu ditagur oleh Rasulullah.
mahlan ya Umar, pelan-pelan wahai Umar, la tu'ini syaitana ala akhik, jangan sampai engkau menolongi syaitan atas saudara engkau. Artinya ini cuma dapatnya syaitan terbujuk, jangan ikam tambahi pulang makin suka syaitan, tolongi supaya inya kawa ampe. Dan kayak itu tugas kita, ini pelajaran daripada Rasulullah. Ujar Nabi, fa innahu rajulun yuhibbullaha wa rasulah, ketahuilah walau inya maksiat kini, inya adalah seorang laki-laki yang cinta kepada Allah dan kepada Rasul. Dan bahkan kata-kata Nabi inilah yang maulah Abdullah ini tadi kayaknya betubat bujur-bujur, ujar Abdullah, ikam saksi akan melawan kawannya tah, aku bertobat daripada minum khamar dan sejak itunya kada pernah lagi meminum khamar. Dan jadi contoh sekali itu benar aja tah, sekali itu pelajaran bagi kita bahwa tadi seapa aja orang maksiat, kita selain memandang maksiatnya, ingatakan bahwa di hati orang itu ada iman. Bilanya ada iman berarti apa? Berarti ada cinta kepada Allah, kepada Rasulullah. Bilanya ada cinta kepada Allah, kepada Rasulullah, berarti masih terbuka kesempatan orang itu untuk bertobat. Bisa aja karena orang nang jahat ini bertobat lalu jadi lebih baik daripada kita. Jangan pernah kita merasa lebih baik daripada orang itu, belum tentu. Itu supaya kita tetap baik sangka. Dan bahkan kita tadi usahakan ditolongi kawan kita tadi, dinasihati, didoakan supaya nyampe. Jangan dimamai, disarike, dilaknat, kayaknya salajur ini makinnya. Kayak itu kalau tulah disarike jadi lalu kebencian lah. Nah, lalu kepada kita, samantang anu bahkan diingat pagam nih pina pembaiknya, jangan lalunya malah disalajurakannya. Kadang-kadang itu arti la tu ini syaitan ala akhik. Jangan engkau menolongi syaitan atau saudara engkau. Bukahan pulang nang ada di saat tadi orang Yahudi ditinggalkan bukah kepada benteng nang ketiga. Benteng nang ketiga ngarannya Qal'ah Zubair. Qal'atuz Zubair ngarannya. Nang ini lebih sulit. Jadi semakin kedua, nang pertama sulit, nang kedua sulit, nang ketiga lebih sulit. Kesulitannya Qal'ah Zubair itu pertama berada di puncak gunung. Jadi gunung tinggi, di pucuknya itulah bentengnya. Naik aja tuh ngalih. Kemudian nang kedua, bentengnya itu terbuat daripada batu. Jadi kalau nang terdahulu itu kayu, nang pertama kayu, nang kedua kayu, nang ketiga ini batu. Hanyar di pucuk gunung. Nah ini nang kesulitan. Jadi nang ini aja berhari-hari, nang pertama berhari-hari, nang kedua, nang ketiga ini bang makinnya ngalihnya. Dan ini tadi gambaran bahwa perjuangan Islam itu kada gampang. Perjuangan umat Islam itu kada gampang. Dan kita harus siap supaya kita belajar nang kayak ini. Nah kita belajar kayak ini bahwa supaya kita menyadari kalau kita berjuang di dalam agama Allah itu kada gampang. Dan panjang benar perjuangannya, berat perjuangannya, tetapi pahala nang dijanjikan Allah Ta'ala besar. Dan itu aja lagi nang kita ingatakan, kita akan tak kumpul lawan Rasulullah, kita akan dikumpulkan dengan pejuang-pejuang agama Allah. Itulah nang menguatakan hati kita. Memang dunia ini kayak inilah sulit tadi, berat, tetapi kayaknya nang nyamannya di akhirat. Dan dengan harapan itulah nang maulah kita tetap semangat. Ujar Allah di dalam Al-Quran, wa in ta'lamu fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun. Apabila kamu merasakan kesakitan di dalam perjuangan, ketahuilah bahwa orang kafir itu sakit juga. Jadi artinya orang kafir kadang nyaman bener lah, orang kafirnya pun sakit juga. Coba lihat Yahudi, orang-orang Quraisy nyaman lainnya sakit juga sama bakalah ini kadang nyamannya, inya uyuh kita uyuh. Cuma perbedaannya di mana? Watarjuna minallah ma la yarjun. Kalian berharap daripada Allah apa yang tidak mereka harapkan. Mereka sekadar berharap kemenangan di dunia. Ada kita biar kalah, yaitu kita tetap di akhirat kita menang. Dan kita masih ada harapan akhirat. Ada mereka sakit kayak kita, harapan akhirat kada ada. Akhirat nyata neraka sudah. Dan jadi mereka itu kenapa maka kita takutan? Nah, kayak inilah yang memberi semangat adalah. Perbedaannya di benteng nang ketiga itu mereka tahu apabila keluar mubarazah ngarnya perang tanding nyata kalah. Apabila perang secara rombongan kali kalah aja juga, 2 kali pengalaman sudah.
Jadi kayak apa kita beranai aja, jangan dibuka-buka lagi lawang. Habis saja juga nang saikong kadu boleh keluar, nang banyak kada boleh keluar. Kita bertahan aja di sini sampai inya muyak mengapung. Ya kayaknya ada aja wayahnya kehabisan bakal kayaknya bulikan aja. Jadi kita tinggal bertahan aja lagi. Apalagi kita makanan banyak aja di sini, 1 tahun tahan. Dan kada mungkin itu Nabi Muhammad lawan sahabatnya tahan menahani 1 tahun mengurung kita. Inya juga kayaknya kelaparan. Kayak apa anak buahnya, kayak apa bininya. Jadi bertahan aja, kada ada gerakan apa-apa. Paling-paling bersiap-siap lagi di atas saja lagi. Bilanya ada nang baparak dipanah, bila ada nang baparak dipanah, kayak itu aja lagi. Disinilah nang Nabi pun kada ada cara lagi kayak apa. Ini ujar Nabi nih, dikulilingi batu aja berataan. Sesudah berhari-hari, walaupun kada ketahuan, itulah kada disebutkan beberapa hari atau mahadang, Allah Ta'ala memberikan pertolongan. Tiba-tiba aja ada seseorang nang keluar secara sembunyi-sembunyi daripada orang Yahudi, ngarannya Ghazal. Ghazal ini ditangkap oleh Sayyidina Umar nang lagi patroli, nang lagi ronda, dapat seorang Yahudi ditangkap. Ujar Ghazal, jangan dibunuh, aku jangan dibunuh. Hadapakan aku ada urusan hendak bertamu lawan Muhammad, artinya lawan Rasulullah. Maka dibawalah oleh Sayyidina Umar menghadap lawan Rasulullah. Ujar Rasulullah, siapa ikam? Ulun Ghazal ngaran. Ada apa ujar Nabi? Pian kada kawa menembus, pian kada bataha kawa menembus benteng ini, benteng Qal Az-Zubair. Karena orang-orang Yahudi di dalam itu bertekad sudah kada mau membuka, ini tetap ditutupnya. Lalu jar Nabi, gasan apa ikam datangkan aku nek memadahkan menakut-nakuti aku ah? Aku jar Nabi sudah yakin bahwa kami pasti kawa menguasai, bukan hanya ini tetapi seluruhnya. Nang sisa berapa lagi itu? Sisa 6. Kan 2 sudah dikuasai, nah masih sisa 6 akan kami kuasai berataan. Aku sudah dijanjikan Allah ujar Nabi. Ini masalah perjuangan aja lagi, masalah kesabaran. Nah ujar Ghazal, ulun tahu masalah itu memang sudah tertulis di dalam kitab kami bahwa Khaybar akan dikuasai oleh orang Islam. Kenapa kami Nabi maka datang? Nah karena itulah ujar ini ulun datangnya karena salawas-lawasnya kami bertahan pasti kalah. Itu sudah tahu. Nah lalu ulun datang hendak minta keamanan. Maksudnya minta keamanan, jangan sampai ulun dibunuh, anak bini ulun dibunuh, keluarga ulun dibunuh, harta ulun diambil. Nah pembalasannya Nabi akan memberikan, ulun akan memadahkan cara menguasai benteng ini. Tapi syaratnya ulun diamanakan. Ujar Nabi akor. Nah, sepakat, deal. Nah, itu bahasa Inggris. Nah, banyak sudah sepakat itu buat janji lawan Nabi, lalu dipadahkannya rahasianya. Wahai Rasulullah, di seluruh makanan, senjata dan sebagainya, pertahanan lengkap kada kawa ditembus. Cuma satu-satunya jalan kelemahannya benteng ini adalah di benteng napangarnya tadi Qal Az-Zubair itu kada ada banyu. Karena bentengnya berada di pucuk gunung. Kada ada sumber air sama sekali. Jadi ujar Nabi, dari mana mereka mengambil banyu? Nah, dari benteng itu ada terowongan di dalam tanah. Lalu karena terowongan itu akan keluar menembus guha. Guhanya itu dekat mata air. Cuma jauh dari sini. Anpian kada tahu amun bakuliling benteng ini aja kadinya di sebelah situ. Di sebelah situ ada di situ mata air, jalan terowongan itulah nya saban hari ada bagilir karena orang-orang nang mengambil banyu. Ujar Nabi, bawa aku kasih tahu. Maka dibawalah oleh Ghazal tadi Nabi beserta beberapa orang sahabat. Sekalinya dasar bujur, jauh perjalanannya, di situ ada guha. Dari guha itulah keluar orang-orang nang di dalam benteng tadi melewati terowongan nang panjang. Lalu mereka mengambil banyu. Di situ ada mata air. Lalu dibawalah naik pulang jalan guha tadi, masuk ke dalam terowongan bertangga-tangga naik ke atas. Kan kayak itulah sekalinya. Nah, lalu dijagalah di muka pintu guha tadi. Sekalinya kadalawas datang keluaran di situ beberapa orang membawa imbir, membawa balik hendak manu banyu, langsung disasahi oleh sahabat Nabi, bukahan. Ada kawal lagi mengambil banyu jalan di situ. Nah, lalu bertahanlah, ditahannya di situ nih mulai krisis banyu sudah di atas. Nah, ada hendak mencoba, bila hendak mencoba tentara Nabi beberapa orang nang harap-harap dijaga di situ. Alhasil kada kawa. Sampai sekitar 2 hari kemudian kada kawa kada lagi. An kehabisan banyu ngalih benar bebasuh baira kada kawa. Nginom bemasak berataan kada kawa.
Akhirnya mereka putus asa, sudah kada ada jalan lain kecuali kita serang aja. Terpaksa membuka pintu gerbang, lalu diseranglah napa ngaranna teh sahabat-sahabat Nabi, tetapi sahabat Nabi sudah siap. Nah, lalu terjadilah peperangan nang sangit, nang akhirnya dapatlah oleh pasukan Nabi mengalahkan nang keluar ini, bahkan didesak mundur sampai akhirnya masuk kembali ke dalam. Tetapi kada kawal lagi menutup pintu gerbang, dikuasai oleh orang Islam, masuklah orang Islam. Bilanya sudah masuk orang Islam napa? Bukahan pulang orang Yahudi. Bukahan pulang ke binteng nang ka berapa pulang Mbak? Ke binteng nang ka 4. Dikuasailah pulangnya. Di antaranya adalah di benteng nang ini. Di antaranya itu ada seorang nang ketinggal. Salah seorang tokoh daripada tokoh Yahudi ngarannya Salam Ibnu Muskim. Salam Ibnu Muskim. Itu salah seorang raja atau pemimpin daripada orang Yahudi. Salam Ibnu Muskim itu selainnya tokoh-tokohnya itu telah Salam Ibnu Muskim. Kemudian nang sudah meninggal Huyai bin Akhtab. Kemudian ada pun nang jadi pemimpin sama sekali pada saat itu Kinanah Ibnu Arabi Ibnu Abil Huqaiq. Itu tokoh-tokoh Yahudi nang ada waktu itu. Nah itu Salam tadi itu garing. Jadi kada kawa buka. Dan inilah nang tertawan, dan itu diperintah oleh Nabi untuk dibunuh. Nah jadi ini karena apa? Karena ini salah satu daripada pemimpinnya. Nah, lalu inilah nang tahabar tadi itu bahwa salah satu tokoh sudah ditangkap dan sudah langsung dibunuh, yaitu Salam Ibnu Muskim. Salam Ibnu Muskim. Ini kayaknya seterusnya jadi penting untuk diketahui. Bini daripada Salam Ibnu Muskim ini nang bangaran Zainab bintul Harith. Inilah nang meracun Rasulullah. Karena itu jadi karena dendamnya, kebenciannya kepada Rasulullah, inilah kayaknya nang di akhir kisah ini itu kayaknya nang meracun Rasulullah melewati kambing nang dipersembahkannya kepada Rasulullah. Jadi berapa sudah dikuasai? 3 sudahlah. Naim, kemudian Sa'ab Ibnu Mu'adz, kemudian nang ketiga Qal'atuz Zubair. Lalu berpindahlah pulang kepada nang keempat. Bendera diserahkan oleh Nabi, ngarannya benteng Ubay. Yaitu bentengnya ngarannya benteng Hisnu Ubay, itu benteng nang keempat. Bendera diserahkan oleh Nabi kepada sahabat nang bangaran Abu Dujanah. Abu Dujanah itu salah satu nang di waktu perang Badar, ya kalalah di waktu perang Badar itu memegang pedang Rasulullah. Nang diserahkan Zulfaqar itu ke tangannya. Siapa ujar Nabi nang melaksanakan berani mengambil pedangku dan melaksanakan haknya. Itu Abu Dujanah. Abu Dujanah itu lalu berangkatlah memimpin. Bendera dipegang oleh Abu Dujanah, lalu berangkatlah memimpin. Di dalam peperangan atau benteng nang keempat ini termasuk nang mudah. Jadi sebenarnya termasuk nang mudah ini kada panjang, misalnya artinya sehari atau 2 hari aja sudah bisa. Karena Abu Dujanah itu semangatnya luar biasa. Memang Abu Dujanah itu keistimewaan sudah kalau sudah berperang itu bebebat kepala lawan habang itu bebat kepalanya itu salah satu ciri khasnya dah. Bilanya sudah bebebat itu kada tahu kisah lagi tuh, maju terus pantang mundur. Wajah sampai ke kahulu, ujar guru masih adalah wajah sampai kahulu, ada mau mundur lagi. Jadi ini langsung maju aja, membawa dan langsung berdiri di muka pintu gerbang aja lagi. Jadi terus maju. Jadi walaupun ada napangarnya tadi, ada serangan panah dan sebagainya, lawan perisainya aja lagi harus ada pemandakan, kada ada kisah mundur bukahan tuh kada ada. Sampai ke muka pintu gerbang daripada benteng Ubay ini.
Dan ketika sampai di muka pintu gerbang ini menghadang di situ aja lagi. Jadi ketika terbuka pintu ini hendak menyerang, itu kada sambat keluaran langsung masuk nang di luar ini nang langsung masuk. Dan langsunglah dikuasai. Jadi ini termasuk di antara nang paling mudah dikuasai di antara benteng-benteng nang sebelumnya, itu benteng nang keempat. Paling mudah, paling lakas dikuasai oleh Sayyidina Abu Dujana radhiyallahu anhu. Ini amunnya dikisahkan pula saling banyakan itu napa ngarannya rampasan perang, tawanan itu nang dikuasai itu. Cuma ya kita ringkasakan aja lah kisahnya. Betarus lagi. Benteng nangka kelima. Ngaran benteng nang kelima Nizar. Hisnu Nizar. Benteng nang kelima ini mirip-mirip lawan benteng nang ketiga, yaitu berada di puncak gunung pulang. Dan kalau nanti jadi ada benteng nang ketiga itu di puncak gunung, lalu ada di lembah inilah benteng nang keempat nang Bangaran Ubay, lalu naik pulang ke atas itu benteng nang kelima. Dan sama sulitnya lawan benteng nang ketiga. Bahkan di benteng nang kelima ini persediaan banyu cukup, persediaan makanan cukup. Kalau nang tadi ada jalan, ada ini malah kada ada jalan sama sekali. Nah ini jadi berarti sebenarnya lebih sulit daripada nang ketiga. Nah di sini nang lawas pulang, nang berhari-hari pulang di kampung, kada kawa menembus benteng nang ngaran Nizar. Nah sampai akhirnya sahabat-sahabat ini model kayak hampir putus asa, sudah kada ada jalan lagi, barataan sakit kepala memikirkan kayak apa ini, kada ada jalan sama sekali menembus benteng Nizar ini. Akhirnya mereka datanglah kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, kami kada sanggup lagi, kami menyerah, sudah kami kada ada jalan lagi, pian aja lagi, terserah pian aja. Nah disinilah Nabi kita itu langsung aja memberi perintah, ujar Nabi, lakasi ambil senjata nang hanyar kita dapatkan di benteng nang kedua tadi nang disebut dengan manjanik dan dabbabah. Nah di situ tuh pemimpin itu kada boleh kehabisan akal, kada boleh kehabisan ide, kada boleh kehabisan inovasi dan lain-lain, tuh harus cerdas, putar terus otak kayak apa caranya. Nah kayak itulah tadi tanya, ada aja di mana ada kemauan di situ ada jalannya lah. Cuma kadang-kadang kitanya lakas benar menyerah, aku pada tahun aja aku pada sakit kepala sudah mikirkan aku menyerah aja. Kalakasan jangan kayak itu. Nah jadi Nabi kita nih kayak itu demikian sulitnya tadi, seakan-akan kada ada jalan, pikirkan, dilihat-lihat dahulu ada aja. Kalau perlu bahkan terus meminta tolong lawan Allah, ya Allah tunjuki jalan, ada aja jalannya, ada jalan itu ada. Idza sadaqal azmu wadhahas sabil. Apabila azam kita sudah bujur, itu akan terbuka aja jalan. Nah kayak itulah tadi lalu diambil. Satu mat aja orang Islam itu mempelajari kayak apa ini cara pemakaiannya. Dan walaupun ini hanyar di kalangan orang Islam. Dan kalau di dalam sejarah itu adalah kalau di dalam sejarah sebenarnya nang menggunakan manjanik itu alat pelontar itu mulai ada di zaman Yunani. Jadi sebelum Romawi, kan zaman itu zaman Nabi ini zaman Romawi. Sebelum Romawi itu Yunani ngarannya. Yunani itulah di situ nang di dalam sejarahnya itu memakai alat manjanik pelontar ini di dalam peperangan. Tetapi sebenarnya kalau di dalam sejarah Islam sendiri, artinya di dalam Al-Qur'an sendiri dan di dalam tafsir itu disebutkan bahwasanya manjanik itu pamulaannya benar itu nang tukang ulah adalah iblis. Pian mungkin pernah mendengar kisahnya kayak apa kisahnya itu? Kisah lawan Nabi Ibrahim alaihissalam itu nang melontarakan Nabi Ibrahim di api itu adalah pakai manjanik ngarannya alat pelontar. Dan ketika Raja Namrud itu menyuruh membakar Nabi Ibrahim, lalu disuruh rakyatnya kumpulakan kayu bakar sebanyak-banyaknya, kumpulakan di tengah lapangan, di alun-alun yang paling ganal di kota Babilonia. Nah, lalu dikumpulakanlah ya sekitar kayak majelis taklim kita inilah, tumpukan kayunya tuh kayak gunung, kayak itu aja bacaannya tuh. Lalu dinyalakan kayak apa kira-kira apinya tuh. Lalu imbah itu disuruh oleh raja lontarkan Nabi Ibrahim ke situ. Ini bungulnya raja tuh aturannya diandak berdahulu hanyar diliket. Ini kadang-kadang pemimpinnya jangan ada pintar tadi tuh ya, contohnya kayak Raja Namrud ini luput tuh berpikir tuh dibakar dahulu hanyar suruh. Siapa nang kau beparak ke situ manimbai orang genal Nabi Ibrahim genal awak kayak apa hendak manimbai.
Lalu kada denang kawannya ini sudah ilmunya sudah banyala kayak itu tah. Nyata salah tadi Bang kayak itu Bang lah luput berpikir. Cuma pada saat kebingungan itu datang iblis tetapi menyerupa kayak laki-laki nang tuha nang bijaksana. Model kayak profesor siapa kayak itu tah pakaiannya nah. Oh jar iblis ikam hendak ma apa nya bingung napa nya? Ya kami hendak melontarakan Ibrahim nya kada kawa kapanasan. Ujar iblis ini aku mau madahkan caranya. Ulah alat kayak ini. Nah, ya tadi dibimbingnya. Lalu petugas tukang-tukang ini bawa ulah alat pelontar. Lalu nang alatnya itu diulah kayak kakatikan lah modelnya kayak itulah cuma pelurunya ini Nabi Ibrahim. Melontarakan tuh kan nang langsung ke anunya ke atas, jadi ke empah ke langit dulu gugurnya kayaknya pas itu ada hitungannya itu berapa kekuatan yang diperlukan, berapa beratnya ini, siapa kekuatan talinya, siapa tarikannya supaya gugurnya pas itu insinyur. Dasar berhitung bujur-bujur tah. Jadi kada gagampangan ini alatnya memang alat insinyur ini alat orang pintar baulah itu tadi tah. Lalu itulah Nabi Ibrahim itu diluntarakan. Di situ nang kisah dulu memang pernah sebenarnya bagi kisah sudah kisah nabi-nabi bahari Allah beberapa tahun yang lalu. Itu nang ditakuni oleh malaikat Jibril alaka hajah amma ilaika fala wa ma ilallah fabala ya Nabi Ibrahim melawan ikam aku kada perlu apa-apa melawan Allah memang aku perlu. Kemudian ayo lakasi minta lawan Allah ujar Nabi Ibrahim. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali cukup aja melawan Allah kada perlu bapadah aku Allah tahu aja. Itulah tadi alat menjanik. Lalu diambillah lalu dipelajari oleh Nabi bahkan diperbaiki oleh Nabi. Alat menjanik tadi, nah itu ujar Nabi pertama menjanik tadi, pelontar tadi cari batu sebanyak-banyaknya, nyaman aja mencari batu di situ nang gonol-gonol banyak aja, jadi ada nang mangkuti batu, ada nang memasang, ada nang menarik. Lalu ujar Nabi tujuakan ke satu tempat aja. Jadi karena ini kan batu tadi nih bentengnya batu, itu jangan sampai bahan kasini kada mau satu titik aja nang dituju. Itu perintah Nabi. Kayak itulah caranya supaya lakas hancur sebilanya kata kayak itu bahan kasini belum apa-apa lagi berpindah pulang. Jadi caranya hendak menghancur tadi difokus ke satu titik aja, jadi berulang-ulang dihantam oleh batu di situ, maka hancurlah. Kemudian dari sisi lain pulang nang disebut dabbabah tadi. Dabbabah ini berusaha untuk masuk ke dalam benteng tetapi melewati jalan atas. Jadi itu kayak tangga tadi nang kawa dilipat, tangganya dibuat kayak itu. Lalu kayaknya kawa menempel. Dabbabah inilah nang dipanah, ditumbak oleh orang mulai di atas, tetapi ada perlindungan terbuat daripada kulit sehingga kada kawa ditembus. Itu pulang tah. Cuma orang-orang Yahudi inya sendiri maulah inya tahu kelemahannya. Kelemahannya itu karena ini terbuat daripada kayu, maka kada tahan lawan api. Jadi orang Yahudi nang baulah makanya baulah panah nang di ujungnya itu diandaki sumbu api lalu dipanahnya lawan api. Supaya terbakar dabbabahnya ini tadi. Tetapi ujar Nabi siram lawan banyu badahulu itu kulitnya dibasahi. Kayak itu pulang. Jadi cepat aja Nabi solusinya tuh. Orang mau lawan api, kulitnya itu tadi dibasahi oleh sahabat-sahabat lalu karena panah tadi kada tembus, apinya pun langsung pajah. Lalu akhirnya sampailah ini ke pinggir ke subala ke binteng tadi. Lalu sahabat-sahabat mulai kawat naik di situ. Jadi kababang lah tadi bukan Yahudi ini siapa di sini batu nang menyerang di sini orang Islam mulai naik sudah. Akhirnya dapatlah orang Islam tadi masuk ke dalam, dapatlah membuka lawang mulai di dalam, masukkanlah orang Islam nang lain. Akhirnya dikuasailah benteng nangka 5 ngarannya Hisnu Nizar. Di dalam benteng ini, di dalam satu riwayat, walaupun ada satu riwayat kayaknya di benteng nangka 6, di benteng berikutnya. Tetapi di antara riwayatnya disebutkan di benteng Nizar inilah sebenarnya takumpul bibinian dan anak-anak Yahudi disimpan karena ini benteng nang paling aman daripada seluruh benteng nang ada. Di benteng inilah banyak tawanan-tawanan bibinian termasuk anak daripada Uyai bin Akhtab. Sekaligus bini daripada rajanya Khaybar tadi nang bangaran Kinanah ibnu Rabi ibnu Abil Huqaib, yaitu Siti Sofiyah. Siti Sofiyah inilah nang kaina menjadi bini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu jadi tawanan. Nang pertama itu nang menawannya itu
Dihyah kalau kada salah itu dapat bagian daripada Dihyah. Dihyah Al-Kalbi itu salah seorang sahabat Nabi yang paling bagus rupa. Nang malaikat Jibril itu kalau berupa manusia itu paling rancak menyerupa lawan Dihyah. Tetapi Dihyah sendiri ketika mendapat bagian Sofiyah tadi itu langsung menyerahkan lawan Rasulullah, wahai Rasulullah, ini adalah anak daripada Huyai bin Akhtab, bini daripada Kinanah, pemimpin daripada Yahudi Khaybar keseluruhan, rajanya daripada Yahudi Khaybar. Dan ini kada pantas gasan ulun, ini pantas gasan pian aja. Maka diterima oleh Nabi lalu diganti gasan Dihyah tadi dengan perempuan yang lain. Lalu, di sini diantara kisahnya lah, itu ketika sudah diterima oleh Nabi, Sofiyah ujar Nabi, anti hurrah. Langsung kayak itu kata-kata Nabi, engkau aku merdekakan. Kayak itu, padahal jadi budak nih hukumnya, hukum di dalam peperangan kayak itu. Setiap tawanan itu akan jadi budak, termasuk bibinian tadi. Tetapi imbahnya sudah dapat lawan Nabi sebagai penghormatan karena ini bibinian mulia, anak daripada pemimpin Bani Nadir. Waktu di Madinah diusir, lalu berpindahlah berdiam ke Khaybar, dikawini oleh Raja Khaybar Kinanah. Kemudian nang Abah sendiri itu terbunuh di Bani Quraisyah, nang 700 disumbali, itu termasuk Huyai bin Akhtab. Lalu dimerdekakan oleh Nabi. Lalu ajaibnya, di sini imbah ujar Nabi, anti hurrah, kamu merdeka, aku merdekakan. Ujar Siti Sofiyah, wa ana asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu annaka rasulullah. Ada aku pun bersaksi bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah dan engkau adalah Rasulullah. Sekalinya langsung masuk Islam, dan ini mengajutkan Rasulullah. Takajub Nabi kita, kenapa maka ikam mengucap 2 kalimat syahadat, padahal Yahudi itu paling sulit masuk Islam. Jarang-jarang benar ada Yahudi masuk Islam. Seandainya masuk Islam tuhuk benar dahulu, hanyar hakun. Lebih mudah orang Nasrani untuk masuk ke dalam agama Islam. Yahudi paling sulit sampai wayahine. Nang berbondong-bondong masuk Islam di Eropa, di Amerika, orang Kristen nang paling banyak, ataupun agama-agama lain. Yahudi jarang-jarang ada tadangar hakun masuk Islam, karena Yahudi paling keras hati. Walaupun ia paling tahu kebenaran, itu pulang anehnya, paling tahu kebenaran agama Islam itu adalah Yahudi, tetapi paling kada hakun masuk Islam adalah orang Yahudi. Ditakuni oleh Nabi, kenapa maka ikam lakas benar masuk Islam, padahal orang Yahudi ngalih benar masuk Islam. Lalu berkisahlah Siti Sofiyah ini. Ujar Siti Sofiyah, sebenarnya ulun sudah Islam, artinya beriman, sudah percaya dengan pian, percaya dengan agama Islam itu sejak ulun masih kecil. Sejak beberapa tahun yang lalu ketika pian pertama kali datang ke Madinah. Itu orang-orang Madinah itu saben hari mahadang kedatangan pian itu di Kuba. Termasuk Abah ulun Huyai bin Akhtab itu umpat menjaga mahadang pian itu kedatangan pian di Kuba beserta lawan orang Islam dari Aus dan Khazraj. Jadi banyak juga Yahudi yang umpat, termasuk abahnya ini Huyai bin Akhtab itu, karena selain daripada pemimpin Bani Nadir, Huyai itu adalah seorang yang ahli benar menguasai kitab Taurat. Jadi jaka bahasa kita tuan gurunya, ulamanya, orang alim itu tahu benar ciri-ciri Nabi akhir zaman. Jadi ketika mendengar bahwa ini Nabi hendak datang ke Madinah, itu Huyai inilah nang umpat menjaga. Termasuk juga kakak Siden nang bangaran Abu Yasir. Jadi berdua ini umpat mahadang hari ini kada datang. Nang adapun orang Islam dipimpin oleh Mus'ab bin Umair. Saben hari tulakan karena sampai tengah hari bilanya kada datang bulikan. Kene isuk itulah pulang. Pada hari kedatangan Rasulullah, pada tanggal 12 Rabiul Awal, hari Senin, itu datangnya Rasulullah ke Kuba. Itu kebetulan waktu itu nang melihat Rasulullah pertama kali itu adalah Abu Yasir. Abu Yasir itu berarti ading oleh Huyai bin Akhtab. Abu Yasir bin Akhtab juga memarina paman oleh Siti Sofiyah. Lalu inilah nang pamulaan melihat Rasulullah. Sesudah melihat Rasulullah memperhatikan, lalu buliklah ke Bani Nadir. Di Bani Nadir inilah ngarannya tadi Abu Yasir mengumpulkan seluruh orang-orang Yahudi. Wahai orang-orang Yahudi, berkumpulan ke sini. Kenapa? Itu Nabi nang di mengaku Nabi akhir zaman tadi sudah datang. Aku sudah melihat seorang-orangnya. Inya lagi berada di Kuba.
Jadi ujar Siti Sofiyah, lalu abah kok Huyai bin Akhtab langsung menakuni lawan ading. Iyalah orangnya huwa. Itu bacaannya telah. Apakah inya itu persis sebagaimana yang kita ketahui di dalam kitab Taurat ciri-cirinya? Naam huwa. Bujur. Iya, orangnya persis 100% ciri-cirinya pas. Lalu kada percaya Huyai bin Akhtab. Ujar Huyai bin Akhtab, hadang dulu, aku hendak tulak seorang. Lalu tulaklah Huyai bin Akhtab menuju Kuba. Lalu melihat Nabi kita melihat dengan mata kepala seorang. Lalu akhirnya bulik pulang ke Bani Nadir. Imba sudah babulik lalu ditakuni oleh nang ading. Padahal nang kakaknya lebih alim lagi, nang ading tahu juga ciri-cirinya. Cuma lebih mantap nang kakaknya tadi. Lalu ditakuni oleh nang ading dan oleh orang-orang Yahudi nang Mahdang, kayak apa wahai Huyai, wahai pemimpin kami, bujurlah itu. Bujur. Dasar iya. 100% pas ciri-cirinya. Inilah Nabi akhir zaman. Cuma sayangnya kada dari kita, inya orang Mekah, orang Arab, bukan daripada Bani Israel. Itu aja salahnya, cirinya pas. Nah, disitulah permasalahan mereka mengharap Nabi terakhir itu dari Bani Israel juga, karena seluruh nabi-nabi sebelumnya itu dari Bani Israel. Tetapi memang sudah diancam oleh Allah kalau mereka itu kada melaksanakan agama, kalau mereka berpaling daripada ajaran Allah, daripada ajaran yang ada di dalam Taurat dan di Injil, kada diamalkan, itu sudah diberi ancaman oleh Allah, fasaufa ya'tillahu biqaumin, Allah akan mengganti karena ampeh jaro Tuhan menaikam ni kada mama kaya jua nang ku turunakan ku ganti karena dengan kaum nang lain pulang nang ku turunakan kitab, nang kaum nang lain pulang ku ulah jadi nabi, yuhibbunahum wa yuhibbuhum wa yuhibbuna, nang Allah cinta kepada mereka dan mereka pun cinta kepada Allah. Dan itu sudah dipadahkan aja. Jadi lalu dipindahlah kenabian itu kepada orang lain daripada Yahudi, yaitu orang Arab. Kan kayak itu secara zahir kisahnya, walaupun memang hakikatnya ya ditentukan Allah sudah nang nabi akhir itu dari keturunan Nabi Ismail. Tetapi disinilah nang sangat keberatan. Ujar apa ngarannya? Ujar Abu Yasir. Wahai saudaraku, wahai dangsanaku, sekarang napa keputusan pian sebagai pemimpin? Ujar Huyai bin Akhtab, dengarakan, nah ini keputusanku. Aku akan memusuhi orang itu sampai hari kiamat. Aku akan memusuhi Muhammad sampai hari kiamat. Artinya aku sudah memutuskan kada betah beiman, aku hendak bermusuhan lawannya. Maka itu sudah tahunya bujur. Kayak itulah karenanya kada bubuhan kita. Aku kada hakun tunduk lawan orang lain, kada hakun tunduk lawan orang Arab nang hinaan. Karena mereka merasa mereka orang terbaik. Bahkan kayak itu Abu Yasir itu sempat berucap kayak ini, ujar Abu Yasir, wahai dangsanaku, sekali ini barang nah maasi pandiranku nah. Imbah ini setiap pandiranku jangan diasi lagi sampai hari kiamat, jangan diasi lagi, cuma tolong sekali ini aja asi pandiranku nah. Marilah kita ikuti supaya kita selamat di dunia dan di akhirat. Kan sadang kalau tuh Abu Yasir nih uyuni dang sanak nih, cuman apa keputusan kada ujar aku tetap akan menjadikannya sebagai musuh mulai sampai ke mati. Kan kayak itulah, cuma bungulnya orang Yahudi pulang maasih barataan. Maasih lawan pemimpin nang ini tadi. Nah lalu kayak inilah ujar siapa? Ujar Siti Sofiyah. Sejak saat itu sebenarnya aku sudah percaya dengan kebenaran karena Abah sudah memadahkan bujur, paman tadi Abu Yasir sudah memadahkan bujur, cuma mereka marga takarasi bener aja karena merasa kenapa maka kada dari Bani Israel. Perasaan Bani Israel inilah makhluk nang paling mulia. Nah, berarti bila orang lain hina. Nah ini perasaan orang Yahudi sampai hari ini. Nah, bilanya anggap nang lain itu jaka kayak kelas kambing aja, kada artinya di dunia ini orang-orang nang mulia itu cuma Bani Israel. Itulah anggapan mereka. Nang lain ini dianggapnya kada manusia, dianggapnya kayak binatang bener aja. Dan ini satu kesalahan benar dan ini bukan diajarkan di dalam agama kita. Kebalikannya di dalam agama kita manusia itu sama aja barataan, la farqa baina adamin wa ajamin, kada ada perbedaan antara baina arabin wa ajamin, kada ada perbedaan antara orang Arab bukan orang Arab, dan kecuali takwa di sisi Allah. An-nasu sawasiyatun ka asnanil musti, manusia itu ujar Nabi sama benar kaya bilah-bilah suroi sisir, rata benar, kada ada berbeda. Kayak itulah manusia barataan, kada ada perbedaan antara satu dengan yang lain kecuali takwa kepada Allah. Dan kada ada
istilah suku anu lebih mulia, suku anu lebih mulia secara umum tuh kayak itu dahulu. Dan walaupun kayaknya memang ada diberikan Allah kelebihan-kelebihan, itu masing-masing dari kelebihannya. Sebagaimana misalnya orang Arab diistimewakan oleh Allah daripada yang lain, itu kelebihan daripada Allah. Dan pintangan bahasanya misalnya lebih daripada yang lain, lalu dipilih Allah lah Al-Quran di dalam bahasa Arab. Dan kemudian di antara orang Arab pun ada yang diistimewakan, yaitu Quraisy atau Kinanah ngarannya daripada Quraisy. Quraisy itu dipilih Allah Bani Hashim dipilih Allah Rasulullah SAW. Nang ujar Nabi, Pak ana khiyar min khiyar. Aku adalah orang terbaik daripada nang terbaik. Bahkan Nabi kita manihat di pipi Siti Sofiyah itu, bahkan di mata Sidin itu masih ada biru atau hijau kayak itu napa ini ujar Nabi di muhaikamnya napa ini kisahnya ujar Siti Sofiyah, ulun tamimpi melihat bulan itu turun ke pangkuan. Nah, jadi ini bagus nih lah rancak tuh bini-bini Nabi itu rata-rata mimpinya kayak itu tah. Melihat bulan turun ke pangkuan itu cagar kawin melawan Rasulullah. Nah, kalau kena pian ada tamimpi bulan. Kadang lawan Rasul karena lawan siapakah kira-kira tah? Orang besar kayak itu, orang mulia kata. Lawan wali siapakah? Ya Allah Habib manakah kayak itu tah. Kayak itu tuh rata-rata bini Nabi itu banyak nang kayak itu tamimpi melihat bulan tadi turun ke pangkuan. Jadi salah satunya Siti Sofiyah ini melihat bulan turun ke pangkuan tadi. Mendengar itu lalu aku berkisah ujar Siti Sofiyah ini lawan laki Kinanah tadi nah. Jadi ulun malam tadi tamimpi melihat bulan turun ke pangkuan ulun ini. Itu langsung sarek aja. Ikam tahulah artinya tuh ya. Artinya ikam ini berarti cagar kawin lawan Raja Madinah atau Muhammad. Langsung ditampilin bini tadi. Nah, jadi rupanya paham juga sudah nang laki nih. Dan kayaknya nang laki ini Kinanah ini akan terbunuh karena di dalam perang Khaybar ini. Dan lalu dikawinilah oleh Rasulullah Siti Sofiyah ini tadi. Lalu salah satu daripada bini Rasulullah. Dan nang disayangi oleh Rasulullah karena orangnya cerdas, orangnya pintar, orangnya taat kepada Allah, orangnya beribadah. Dan bahkan salah satu nang dicemburui oleh bini-bini Nabi nang lain. Dan bahkan ada yang sampai kasar bini-bini Nabi nang lain atau salah satu daripada bini nang lain. Itu bila nyoba tamuan, bila hendak mengial, itu ya bintal Yahudi. Ya kayak itu, woi anaknya orang Yahudi sini. Yang padahal disuruh kiau balatam nang lain biasa aja. Sudah ini kada hakon menyambat Siti Sofiyah kada hakon, tapi anak Yahudi sini makanan. Ya kayak itu tajakannya. Sampai Nabi kita pernah menemui melihat Siti Sofiyah itu menangis. Takunin Nabi kenapa? Makanya menangis ada apa aja Nabi? Ulun jadi kiau si anak Yahudi. Padahal bujuran cuma kan itu penghinaan kayak itu, memandahkan anak Yahudi. Kada kawai seorang abah kayak itu tadi sudah tuh anak Huyai bin Akhtab. Ujar Nabi kayak itu. Nah ini pulang Nabi adalah melajari bini supaya bisa melawan lah. Jadi kadang-kadang perlu juga dilawan artinya dah. Lawan ujar Nabi kayak apa aja ulun kada bisa melawan. Padahal kan kayak itu nah. Abah kok. Maksud abah tuh abi, maksudnya itu datuk, itu abah ke atas. Abi Harun. Abahku adalah Nabi Harun. Itu sebagai pemberitahuan daripada Rasulullah bahwa Huyai bin Akhtab bin itu sampai kepada Nabi Harun. Jadi aku ini sabujurannya abahku nang sabujurannya keturunanku di atas itu adalah Nabi Harun. Wa ammi Musa. Berarti pamanku adalah Nabi Musa, abahku Nabi Harun, pamanku Nabi Musa, wa zauji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suamiku Nabi Muhammad. Man lahu dzalika? Siapa ada nang kawaka itu? No, kayak itu. Dilajari oleh Nabi, maka terima kasih suka banget ini Siti Sofiyah. Dan kayak itulah kadalawas beberapa hari kemudian ada pulang nang bakiau, anaknya Yahudi. No. Langsung aja Siti Sofiyah berucap, nyaman kada tahukah ikam sambat Yahudi itu siapa? Datukku sabujurannya adalah Nabi Musa, Abi Musa, Abi Harun, kata Abi Harun. Abahku adalah Nabi Harun, wa ammi Musa, dan pamanku adalah Nabi Musa, wa zauji Muhammad. Paman lahu mitsul dzalik. Siapa nang kawaka itu?
mohon barataan sunyi bini Nabi barataan, dan sejak itu kan ada lagi nang wani mamang nyau bintul Yahud karena mesti disahute lain teh saurang siapa abah kadada nang Nabi barataan kadada sampai zuriat Nabi siapa kadada paling-paling ya muka Nabi Adam sampai aja bang barataan. Cuma maksudnya nang taparak itu tadi, nah itu kelebihannya. Jadi sabujurnya pulang maksudnya bukan nang kisah baharatan. Jangan kita menghinakan orang karena masing-masing ada aja kelebihannya, sebagaimana masing-masing ada kekurangannya. Jangan sampai kita mengingat kekurangan orang, kada ingat kekurangan diri sendiri. Jadi supaya kita hormatilah orang lain biasa, kan kada perlu saling hina menghinakan. La yaskhar qaumun min qaumin asa ayakunu khairam minhum wala taskharu nisa'un min nisain asa ayakunna khairan minhum. Jangan sampai bibinian pada bibinian saling menghina. Boleh jadi nang dihina lebih baik daripada nang menghina. Itu pelajaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sudah sampai 5 benteng sudah kita anon, dan sebenarnya 5 benteng ini merupakan satu daerah. Jadi satu daerah itu daerah nang pertama itu adalah 5 benteng, kemudian kena berpisah ke jauh ada daerah nang kedua cuma sama-sama Khaybar, itu sisa di Katibah ngarannya adalah di daerah Katibah itulah benteng nang sisanya 3 benteng. Jadi benteng nang pertama itu sudah selesai, daerah nang pertama itu 5 benteng itu sudah selesai dikuasai. Nah tinggal bukahanlah nang tersisa kepada 3 benteng nang tersisa nang bertempat di daerah nang disebut dengan Katibah. Nah kan insyaallah pada pengajian nang akan datang pulang kita akan mempelajari sisanya. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari hari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong ya Allah untuk bisa mengambil pelajaran, memakai, mengamalkan ilmu yang bermanfaat itu dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah, dikumpulkan dengan Rasulullah di dalam surganya bighairi hisab. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin shalih wa hadratin nabi wa libatil kiram. Al-Fatihah.